Mi kier a informá kon e resibu di koriente lo ilustrá e krédito na momento ku esaki wòrdu otorgá na e kliente. Parti ariba kaminda bo ta mira nota voor nota voor i adrès, einan bo tin di mira bo nòmber ku bo direkshon. Mas ariba tin faktura di Elektra na klantnummer, esei ta rekerí bo number di kliente, kual esei ta hopi importante pasobra a base di bo number di kliente esei nos ta traha komo referensia. Mas abou di dje bo ta haña e vervaldatum, esei ta e fecha ku e resibo ta vense. Na verbruiksperiode, esei ta e periodo di uso pa ku e resibo ku bo tin aktualmente. Parti abou, bo ta haña saldo vorige maand. Esei bo por mira tantu ku e krédito ta positivo òf negativo. Den e kaso aki na momentu ku bo wòrdu otorgá na e 850 dòler, ku bo resibunan tur ta kanselá kaba, ke mende bo saldo ta sero, bo ta mira e abou einanan ku bo tin un tegoed, un krédito di 850 dòler. Na momento ku bo tin resibunan habrí, bo ta haña ku e 850 dòler ta wòrdu deskontá e lokual ku bo tin habrí na resibu, anto e montante sobrá ta bin na saldo vorige maand. E te betalen ta e montante di e resibu ku bo tin na vigor na e momento ei. Ke men di, si bo saldo vorige maand ta bisa bo 850, anto e resibu ku bo a kaba risibí ta, un ehèmpel, esaki ta 541,94, ora bo kit'é for di 850 dòler, ainda bo ta keda ku un tegoed di 308 dòler ku 6 sènt. Na momento ku e otro resibu sali i ainda bo tin e 308 dòler ku 6 sènt, si e montante di e resibu ta mas ku e 308 dòler ku 6 sènt, esei ta nifiká e ora ei bo tin di paga e diferensia di e resibu, e montante di resibu, kitando e 308 ku 6 sènt.